Horas madi tasaluhutna, songon hatorangani turpuk jamita sian Markus onom ayat 30 saha 44, hubuat tami do songo tema pangaripunan dang adong naso tarpatu pade pata. Parjolo, unang ganggu roham, paduahon, para si roha do ibana, patuluhon, dang adong naso tarpatu pade bata. Amang inang, torop do pihalak naso manada hadirioni Jesus anak ni debata namar huaso. Songon na di jamita di hari minggui, molo padohan ni halak na torok maragam do padok ni nasida taringo tu Jesus. Arong do mandok si Elia, panurirang na jolo, molo si Herodes, si Johannes Padido do Jesus di rohana. Songon do nang namasa di turpukon, songon sisian Tuhan Jesus pe gagal do manada Jesus. Hape, nunga dibereng nasida di tiki marparau, nanang lonong parau nasida di tonga-tonga ni tau madapoto gadara. Holan sakababa duduk Jesus sipso gabi tuduk do tu ibana tau dot alugui. Suku-suku do nasida taringo tu isi do Jesus. Jala nunga di alusi di tiki sahat nasida di gadara. Marhiti naro nasinonggopan ni si legio madok. Marhua hutusot Jesus anak ni debata na tumipul. Secara tidak langsung, suku-suku nasida di identitas ni Jesus terungkap secara tidak langsung. Marhiti haroro nasida di gadara. Nah mati di pahehe, borun si Jairus. Nah parsahi 12 tahun, masai bulan 12 tahun di pamalum Jesus. Dot aklan na asing. HP, boy dulu pa kasisiani di Jesus na marhagugu oni. Songot tema, dang adong naso terpatu pare pata. Parjolo, unang ganggu roham. Toturo di boto Jesus do halo jauh ni sisiani di namandala totugas ya Tuhan Jesus mamaritaho balita nauli. Ido pola disuruh Jesus na sida asa pahosaho sautik na marlapatan paulak hosa luja. Sadahal na manusiawi do manginang molo luja rikut istirahat. Takas do di boto Jesus nagawe di hapor luhun ni sisiani. Alai dung lau Jesus do sisiani halak na toro manang punguan na boloni gabe mangihutun na sida. Totu merasa terganggu dora sisiani. Nanang istirahat do tujuan na sida gabe sudat ala haroro punguan na boloni mangihutun na sida. Alai Jesus asido rohana mangida na toropi ala songo biru-biru na sumar parmahan. Jesus patuduho tuhita bahwa ibana peduli do tu kebutuhan portodion doho perdagingon ni nasida. Takulah mengajari. Alai doho do manariho si panganon nagabe kebutuhan nasida satihai. Di ayat 35 saha 36, sesiani madapoto Jesus madok tu ibana na lungun ingananon. Jala guling bot arin waing. Doho tujuan asa di pamuli Jesus do nasida tu akaluban humaliang doho tu akakuta lauman horis panganon nasida. Di son, di pareta nasida Tuhan Jesus asa muli mangalului si panganon nasida. Busa jodo padohanon hata bentuk kekesalan ala so adong tiki nasida maradi. Manang kekhawatiran nasida dituntutan ni natoropi di si panganon songo na mangihuto Jesus do sisiani. Tindakan ni sisiani manggobarhon songo parmahan nani upaan na so bertanggung jawab na pinarmahana. Melepaskan tanggung jawab paso buho biru-biruna mangalului nariko di dirina. Sisiani seolah-olah paso buho biru-biru marhiti usaha do goguna mangalului si panganonna. Songoni do gobarane biru-biru molo pida sobu. Olo do rilu manutul lomona. Jala di alusi Jesus do padohani sisiani. Leo kamu nasi damangan. Jala di alusi Jesus do jala di alusi sisiani do Jesus nama dok. Asahami nama manuhori. Asahami nama manuhoroti arga 200 uang silehonon nami panganon nasida. Amanginang setong na sikap rela berkorban dang adong di sisiani. Dang siap hata ni Tuhan itu nasida. Selalu maparetoko pabahenana dinalaho manuhori, dinalaho manarihon biru-biruna. Dang takas ditada nasida isi do na suruh nasida. Seolah-olah gabi harugia do di nasida padohan ni Jesus. Rugi di halau jaun, rugi di pabahenan.
Portibion manutu rohana sida manada Jesus. Dang rona sida mangido pangurupion doho saran sian Tuhani ahana yang ulohon nasida. Padua hona manginang para siroha do ibana. Tuhan Yesus selalu mengutamahon pelayanan asini roha. Diboto do nagabe kebutuhan tak. Ima kebutuhan rohani doho kebutuhan jasmani. Asini rohani Tuhan Yesus taruli biru-biru di sipangano portodion. Diajari nasida jala disarihon nasida di sipangano pardagingon. Ibana do parmahan na denggan. Parmahan na manarihon biru-biru. Na soma paretoko pasu-pasuna tu biru-biru na. Ditogu-togu, dilului, disarihon narikot digoluna, jala dilehon hosana. Jala diriol rohana. Parmahan parholong roha do Yesus. Na selalu mengutamakan kepentingan ni biru-biru sia dirina. Dang dipasop nasida tanpa parmahan. Diboto ibana do. Nagabe kebutuhan ni biru-biru i masih panganon. Si panganon partodion do si panganon pardagingon. Tada halongangan na pinatupane Yesus marhiti 5 roti do 2 dekke, boy manarihon 5.000 halak. On patuduho tuhita, dang adong naso tarpatu paribata. Boy do patupahon naso tiki gabi kudang. Ahana adong dihita, otik manang nagodang, molo tabua tu Tuhan Yesus gabi tarpasu-pasu doi. Tuk do ibana manariho kita dinautik, molo roh hita tu ibana. Amanginang, peristiwaon paingoto kita bahwa Tuhan Yesus burmabai manangahape nata peleho tu ibana. Nang pe idau geleng songon naso marlapatan, alai boy do pakioni debata lahu mangulaon hal-hal na luar biasa. Saya marpos ni roha mohotu Tuhan Yesus. Diasi Tuhan Yesus do nasi danak kita. Diboto ibana merap do hita molo mangasau gugutta mangalulina rikot di hita. Dang tarapatu pahita malua molo mangasau gugutta sendiri. Jesus do pargurua di hita, asa gabe parmahan para siroha mahita. Nama kaholongi mangasihi sude jolma. Naso mamereng rupa doho mangetong pabahenan asa mangasi. Alai, ala naong di asido hita jala di palua. Songon parbui ni halua oni manggoparhon holong ni Tuhan Yesus na haluar sia kita gabe para siroha jala para siroha mahita disi. Patuluhon, tangadung naso tarpatu paribata. Marhidi turpukuna manginang, diajari do hita asa marpos ni roha. Marhuaso do Tuhan Yesus manariho kita, ay debata do Yesus. Yesus mangalehon 5.000 halak mangan. Mangajar ho tu hita lahu mangalehon pena adung di hita tu bagas tangan ni debata. Jala unang anggap dirim dang mararga dang marguna. Tuk do ibadah memaki hita. Dang peduli songo dia pi mekta. Hapor siyauni di iglesia kita asapatar huasona di hita. Ahana adong di hita, ido buono mutu Tuhani asa gabe tarpasu-pasu. Holan hapor siyaw na tugu doho pangauluyon na manotong. Tabereng do huaso ni Tuhani karejo di ngulutta. Songo Tuhan nasarupa mamasu-masu roti doho dekke. Songo ni do huaso ni debata mangula di tonga-tongata. Songo ni mamanginang songon hatorangan iturupuk jamita nabuh watorak kami. Donga mulyate debata nomor 2 mangaramut saluhuna. Amin. Horas mete saluhuna.